ne tiase nam ene nso that's from kon let you say birthday and ene be yire wa ha wiase pa obi anitimi ha no hu wiase a oti o Jerem say Jesus me mo believe in them ne yakika konde ajigon I talk on the episode. Hey, come right to also, mamma, in Taman Campe. Tough. Hey, I was ya. That's Yaba. But, oh, yeah. BJ, no, so was a BJ, dear. Son of a power. And son of you mean correct. Yeah, or a great man, I dream no so. Kumasi pankrono. Yeah. Then one another no make no. Wa for adwena mamintia. So wa hu line. Think am wie na jami amakoba ma me se we dey. Keto bi ansha. Obedin konkon sanji sika de. Obedin konkon sanji sika de. Na wan fam sika to we. Tough. Oh, yeah, Chiano. Case na you. Ay, Chema, baby. You know, so you waja woda. Oh, yeah. Aye. And then I would Messi. Oh, Messi nimpo. Na mi shirano. Na musa papa. Sir. Ajumo ye no. Koton wanu no. Musa pa. Ti. Oye so for kese pa wo US. Antina na ko Sompa country. Ti so afede what ya say. Okay. Buffalo wa fa to sumami wa family to sumami eni ho a anopa birthday you know na bishop but Menim say popi ani age to da na ofro no ne obo nkoma no wa hu se wa nwan to angu o de bi da nti Sompa so no say to da obewo ba na afedie otewa ne afro bra police station braha wona akofa aba no eti but medana se baby amadu nyina no papa sama miska. Wow. Yeah. Papa sama miska. Ti popi me chiao nyankomo nchira no na so no do ra so e kan ensem so ne waye so for no preko na le buffalo picture hu ana hey assembly so hunu ba bi ko pasa me wish papa so e ya hey assembly ni mo farento so a na never day ni yare papa no ai miss na miss birthday and na ma betra fa me papa to so a eno so akwa e bo achi we nyina ya asem ene mo koka echire ho akosi ade we o se yesan ye oh ye besa ye eti ye be kosua hunu no ena nenso ye hyehye man ke adu gas oven yes ene so ye na woda nene so hwehwe a wohwe atoso hwe na tena ho na ka say we start a wodo na so wow say ni papa ni birthday no an wodi ko ene say yes the hyehye man ke adu gas oven company limited ona ye CEO na enura ba na me hwe ni pictures bi ewiase we pass nyame amansisa ma ena nipa de se de ote afiri ahyase ne ebe nante wiase a ka nipa bi ho opie ya na ade ahye na wodwane ti uza na nya nyame aye bi o brother ni o awo ya adwume o kasa kwasa mo faje anwume me bono kwa me se nura chese akwai jeans bi pa ni se de wasi atwe jeans no ani on say we asi di adani o ti se de akosi a obi twa picture ya o pese o daba bi kama ma yehu se wono ano o se ne background you neat ke adu di en de o da bro abura ye hwani go no ama ne na so sa bra so de jamana ti so ma no chese na o hwe jeans na shake adu pa na photographer wanya babia na no mututu akwantiri mo den mami ntware he ya me se ni tiri mo den wanya babia amfa ke adu amfa anko to se abura ye hwane egu ho e bi jana background de na ba na ye fere no
Okay, ke aduga so win me ne abusua ni nyina ya we show happy one kasa odofo ajewa me PC wono say or we show happy birthday na na so ye beti so awoda ene ye ne de jayo omudoso but na so ye yes papa na aba no yes the main man no oh yes esa mo say yeah say akozia hunu a na so say me mfa sa akonya we so na me wish me papa Bishop Enoch Osei Puku yeah eti daddy Nyankopon nhira wo ma me wate babi amadru nyina no papa san ma miska yes na oka aso ya kwala pass wo si didi e bi so ai na ko no wati US ya no ka me ti Ghana na ka basic kan ko ma no US I heard you say bro ha di Bobby me gina me ma me nwana mu eni me nuanom ketewa nyina na mu na yaka kire se wo ye japa Yankopon to no boase na onhyira wo ya wadwen mi ni bibipa bi ye pese ye de ma wo me bom pai se Awurade ma wo kwantena se nche na sa de kro ye nyama wo na hu se yes wan wo ya mrangu nti daddy Yankopon nhyira wo me da sipi oba Tofiakwa me ne abusua ni nyina se ya da wase Yankopon nhyira wo koso wa susu ye musa ba ko se nche o se me kosra papa oh e was woko ti me kono mama o badi obaba e din kra no badi obaba se eja adwuma no yeri jawa na yedi aso nti ukodi holidays ne kakra no okay na wa baba hwe chiri okay enu so hu hia mate me da se ona ko ya ona ko ya papa watwe mi ache o watwe mi ache pa watwe mi ache bat awruche ndi ye ngotena ho o se be di akwane ye ni adaje tu ye ni adaje esi akra na nafo abamu ikra ade ye be som yes na nafo ne be ko na eja o ma kwotena ho no mo no kabo nya so oken se bi di akire na okra wo nwie wo du I was have more position for my Kakusi and Kotum. And then was a shambra. Oh, poor me and I was here you too. Would it away? Okay, I was here for sorry, who near day, bro, but a ne Tiasia Namuno. I know I'm can't say Miss Massissa Madrin. And ne. When I could say, you may show see our who say Rocky Jinaha. There be that. Nature say a special day. Bibia is from eti enu anam say o bibia fabre ha afena am amanfo bi na tofi ade bi ho a iso yeso ye mpese de be kire nam so matemase o de mate kasa nti ne de mpese ye ni awuzia enwum be pa na da wakoma so a opese kamebo e de ma aposo ya samu ene sa na ebe kono ofre me a no abodo fudin okay na waka kire me setofe me panwum wi pese obo e de ma me dofo nice ma bisa odi nti asa anwum ne ye oda pese mbo ma odofo simple nti e bia na me bia homa na obi enya kwan ama wo de frɛ 024480 9641 024480 9641 eto frɛ producer o se frɛ me akusia mansa ebia me dofo e de Rocky Junior me ba chawo me pese me bo adwum wi e de man nti na de ye bedi do ankasa papa bi bedi do na enwum a wo pese me body ma odofo no waka kire me na mabo Rocky wa haide se ehun ni akire Rocky den wono so ye wo ba no aba o da bi na so de ono sa jingle no ya tinko bia ya bo no ye ma no eji akosi ayankosi ehunu no abakosam no so ade maye no ya enra me enjoy pa mpanyimfo nso enjoy show no pa anra nti sabre de akosi a maminya wo na yenko yanim awusiafo ya da mu nyina mu ase ana ya dofo nyina da sene yedi nkan kandada no na ene dwumadi a yebedie no edam sonko yesa nyom sonko da wakoma so a wopese obisa ede ma odofo no
na wayɛ ne saa pɛpɛɛpɛ na anasua hono no enwoma ya to ne die wɔ saber man yagu so ayɛ kenkan ya bakwasɛm ya emu ɔda esi afi apem ahanso aduasa miɛnsa ade kɔ na aduasa nan so 1733 ɛkɔ 1734 enti ɛyɛ bakwasɛm a emu odu yɛde nkan kasa sabio nya sabia bɛkae wɔ bi yaw anasa yɛbɛkeka busuakuo bi tira bom da bi da na mmom sane yɛbɛyɛ ne yɛbɛsua adeɛ yɛbɛnya nneɔma pa ɛde afiri hɔ na tete abakwasɛm bi ɛda hɔ no yɛnso so yɛbɛfa mu aba ɛde afiri mu ntia yɛnkaka yɛn ho kakra na afɛ yɛmfa na deɛ ne ngo mu tɛw sanse na dwumadie no wɔ hɔ no ɛdɔɔso paa yɛbɛma mo kwan dodoɔ no anti ɛne yɛkɔ ne tɛwtɛw na yɛasɔso na nyinaa no yɛsɛ ɔma yɛfrɛ no sɛ akwam na wɔn mo hene ɛde nana ɛyɛ sasereku ansa na nana tumi no so ya ɛnam so nti ɔno ankasa abusua kɔba asɛ ne wɔfa ase no mmienu na wɔn mo ɛnam atutura sam so ɛtete nkura ahodoɔ bi a na atwa no ho ahyia na nkura na atwa saa akwamu no ho ahyia no ɛyɛ akuapem guan ɛna afei ɛyɛ kyerɛpɔnefoɔ ɛnam so ma saa nkuro mmiɛnsa ka wɔn ho bom ɛkɔtena ase yɛ sɛ daabi wɔn mo ntena ase daabi a ɛma yɛmfa ɔmo mfomu nsanhyɛ ɔmo damiri fam ɛnso ntwa ho adwadwo enti saa nkonnua no aba abɛsoa wɔn mo soɔ no ɛwɔ sɛ wɔn tumi yie ne firi wɔn so na ɛkɔba ne saa no wɔn mo si gyina yɛ sonko ɛma afekwa deɛ kokɔ wie sɛ kuro bi ɛda akwamu akyi yɛ ɛfrɛ no sɛ akyem abuakwa na ɛno no wɔhene wɔ hɔnom ɛyɛ ɔkyehene nana ofuripanyin nti wɔn mu tubɔfoɔ akɔ hɔ sansa wɔn mate sɛ wɔn yɛ akamfoɔ kan yɛ a ɛnyɛ nkyɛn afei ɛba na henni nso a wɔn mate aseɛ ɛba na sɛ yɛnkɔ san so a wɔn ma bɛn mu yie paa nti na neɛ na wɔn bɛtu anamo akɔ hɔ akɔ ɔkyehene na so akɔ sere nana sɛ adaworo madeɛ duru no ato apentio nti wɔn usu afrɛ no na wɔnom ɛdɔm a wɔn bɛtumi de akɔ saa akɔ no ama na yɛyie nti wɔn nso so adwene wie no wɔn nyinaa gye tum yɛ sɛ ɛyɛ no korɛ deɛ mpanyinfoɔ no nyinaa ka ne wom nti wɔn mɛn ne saa no matubɔfoɔ ɛde akɔ ɛne yɛba bɛhwɛ nsɛm kan no ɛbɛkɔ akɔsi sɛ ɔsa bɛrima yɛnhyɛ sua hunu ɛyɛ sua hunu wɔsɛ ɔfa bibi na wosua de firim nti adwene nyinaa kɔ bɛnkuro mu ma wɔn yi nipa maako nson sɛ bɔfoɔ ma wɔn mu kɔ akyem abuakwa anokwa wɔn kɔduru yɛn so ɔkyehene nana ofuripanye gye wɔn fɛw so ma wɔn makonya bisa wɔn kwan so na sɛneɛ na wɔn nim deɛ nti a wɔn kɔrɔ ne nti no wɔn kan ne pɛpɛɛpɛ sɛneɛ wɔn mpanyinfoɔ soma hɔ mu afei wɔkyehene yɛ ne sɛ ɛneɛ wɔn maka ne sɛ a wate ɔno nso ne mpanyinfoɔ bɛdwene ho na wɔn mahwɛ anamontu a wɔn bɛtu di afa ho sɛ wɔbɛma wɔn dɔm na ma wɔn de akɔ anasɛ mpo akodeɛ bi wɔ hɔnom a wɔn hia wɔn nsa bɛtumi aka anaa saa berɛ no mu no na saa nkuro mmiɛnsa yi a meka ho asɛm yi na wɔn akɔnkrama ntamu wɔn nso asa tubɔfoɔ bi akɔnkran kɔpa akodeɛ etuo ne adeade ya wɔn bɛtumi de adi akɔmufoɔ so nkonim enti abere adwene nyinaa kɔ wie pɛya wɔkyehene ne mpanyinfoɔ kɔ hyia wie no afei deɛ kɔ wie sɛ ɔma wɔn dɔm ɛnyɛ dɔm ketewa na ɛdɔm no mu no wɔn ankasa ne nua kumaa
ɛna ebedi animu ya wono aye na wusu achem tenten wono aka ho bi oyo chehene nua paa ya anya nchen eno achi no ono ankasa na wofa ase aye ofori odne ka ho bi eno wode dom nkaye nsoso ema sa nipa nson se wono mfanko nti wo modana na ase esi mu pampampan esan so baabiem afi wo ba dream mo sa abodwatata ade amane wo honom atudwa ekire mu se de o chehene sie nie edom wo de amaye nie ye ono ankasa ne nua kuma aka ho bi na wo pese ho se anyambia ye so aboaboa ho akwa akosisei sane ebe no wo chena bi wo no mokokon no a omo san kosi fom sanse achemfo de wono nkokon eni ntwo saa sede ihunu no nti se nkuremi ensan wo bibia wono nyene ni manim yei na domo a wo chehene de ama wo mo no omo fa meta akiri ekon no adrusu bio o sabarima esua nyoma pi tete abakwasem ya menim se menim mienu dodo no a anya dia ya tesempo ya tempo a ete ya che aya extra comfort limited ye dama ye ho atoye extra comfort se ena kwakwa dofo nyina da no wore to mattress papa woni hwe kura no na nya o mattress so oba no beda baabi ya keke be ma no wakoda baabi ya keke ama ne honam akoye na ya no yade no abusua fato mattress monna so ebe che eya febo eno kura aboa mo massage mu mpom enti wo sori ahoma che wo kwatena se wo kogina ho na honam abaye ye wo ya no oba no abeda mattress papa so ya watwuma francho ye benfo ase abusua wo frɛ a obenya ye kama ya homa no ye baje wo fel so 0242 810705 0242 810705 and 0203 868664 0203 868664 na ya Bolivia Enterprise si die aduane pa na nsa o yare wanyina mfiri ho ema ho nto ya wo so fala alignment ya ne mwate home ne di hwani mu ebusua yenu ne binie ya wo Future Life Zero, Future Life Oat, Future Life Protein, Smart Fiber and a Mortabella. Shanes was 23 vitamins and minerals, also 19 amino acid, omega 3, selenium, high energy protein, dietary fiber ni nyina da shema se twom. Entu ho sai ahwodedie we ya mbobodinya na jasa nyasem ketwa wo diabetes, pressure, ene yade nkaye no ababaje wabosho woje ho ba bia anye ne prostate ni ade a Future Life ye nua ne pai bi ne wo se wudie abusua sofolayo alignment hono mo a ye ne moti home edi hwani mu ahoma ne 0246 010150 0246 010150 Silent Night Guest House and Event Center, a European standard. Eye kama woko hon mo kojojo ho a befua dede bia me hawa dwene nsonkro nsuo ne ade condition anya papa bibia dem pefe. Silent Night dia busua to mo so ne asori o environment no so de clean kama woto pono bi no fa odofo ko ho wonkona mo kwaje moni ena akwa vows day sa no adofo ne adofo mu nhia awafo ne awafo mu nko na mo nkwadwendwere mabrabom ye YPT nyenchen ase kwan no so no mo a wotra police station no ajanse no eto so no ehonum na abehu yeyi fra ya homa no ye beje ofio so 0596 103 338 0596 103 338 and a 0540 942 916 0540 942 916 tough. Agosia
na ya do for na ye beti asim oh yes ti na ye vast day no ye makwan odofo bi a odono na opese obonwum bi ma no wo se oma ye hu se sei no ni din de enwum we na mpese mo bode ma no na wa kire de nti a ye mo sa anwo no ma no but akosia before say ye be koso no se wo be kai se I was for bra Facebook me the picture bi be kire wo me be yi 3 pictures bi na kire wo okay na case ne hu hi but ne show ni de ne vast day show you know akusia ya dedicate ni nyina de ama Kedu Gasovin yeah the shishi man yeah I was for my first picture brafe hey to for do kan po hi yeah I was for we dey kwaya mutu abrofo mutu na da papa yi ma pon show no show me nam kasa me ye nesu me jaye Kedu we dey brother ni ampa I was for we dey bra Facebook Sompa 93.1 FM me be so obehwe no Facebook oh nyame aye ni ye olu na wana da so o se dey wana da so yi ana me boss Kedu so wo be kume hey I was ya so ajemen sem some catch so na me hu na sem amenken na olu ma dey am dey Kedu the friend is no so boss me was surprised man tin pese wo hwe Facebook sisi a so fire me da se okay I was ya on picture no okay me be release the second one but I want second one nko kai hey na jeans pe da bi na say jeans we nipa kora gina ne nche a ni na hie mu ebeko na hwa won hwa de egu ase no hey e chance to say club is a day akuja rade hey Olwa yan tuni pancho no nyame hire ni fa I was here corner say sorry na sabre no abona so ana say the shishi man ati what the move say latest one onto so now what the one kasa hwade wow na oga say asama yi kan no kan no kwa oh to afre nyame aye ni ye sa nyu de was den nyina wo bo na to afre ya bisare ma me say say woni ne di nkomo a say ebra otwitwa asa pictures na oba kusu ajewa dabi no dabi na ajewa de the story ni hey o dabi men kan hwe dabi se me kirem na ohun ya ngade oh waye ni ye onim school fees be pay picture no so no watiam oh nyame ye bi Kedu papa hi hey ara wutiam dey satan fo homro atafu ahomro hey na ga fire ga be obia say ya ga the whole Kedu fire so all school fees so ni nipa boni hey na akosia hwempabo no eba ne na ho no hwade dabi and also the way I was see yesterday I will try picture no ho okay oh osia me ba cho minim oh bisare ma me bia no ohoro ne kese me o gina so kasa bisano me na mintimi misano ase bi o ho afa me she mintimi misano okay papa nyame aye bi o Yakopon de wa ye bi papa enye nne na yebeka se nyame aye bi Yakopon aye bi pa ma se Tofiakwa
na me twa kwansini mako edunsia ana na ekofuom ekoye burufuo na ye twa buru ne gu a kia be 8 ana be twende ba kumase na onum sa every Monday kosi Friday mako school do okra ye 3 na ne nyina ya fom dwuma enti we mo picture mpo na mo hu ye no na ebra na me ye no di bro nya tare pa no na he no wo hwia ebra na me ye enwo no na me ye ankra be 8 ahomache no me yakotwa nkampro di abeso so ase ankra be 8 na ahomache me gina ho wo ni nyina chi yiyi mu no sa picture de hu abeka sense bi na me yare o de we kwa de so we de say be where o best pictures na wa select the aba no na me the aba no na nyame hu mobo mo be do sompa okay aso ya mo tin kwa ate me nyame nshira mo papa they will say me celebrate you because we any papa and my him my me can swing if say o say abrantie we dipa be ya o say dipa we offer different planning no club asebo esi anu makai keteche obe man kan na obe come nyame fa ne crazy yi nyame nshira mo na me yiri busa say that time na bobo life ni ade na okodi ajiwa we David now okodi ajiwa na me Menim no kra but say ovia nukura de nkasa abe no hu anko to wuram bye bye I was avo ya da ye ho aba so ho na ye ba afede ya be ginam ena adwuma me di bie kwan ade amaw sese pa ena be di do because ena a vast day obe freyen number no is 0551 931 0551 0548 931 nemom ebia na line no say su besia ben wunya somma enti wo de free producer e was 024480 9641 024480 9641 wo de ene free na bisa anwoma odofo bi kire de enti apese obi sasa anwom no ma no na sabre de nia ye di ebie kwan no enie
aha 0244809640 what the free producer Rocky so ha no ono so ebefa course we no compile list no we a odi abehwim ha aha na sisi ade yenko ahoma we ni so aho ofra obo din odofu din enwum ben e na opese obo e de ma no wo be kire di ti sa anwum no e na opese obo de ma no hello hello yes sir Good afternoon. Good afternoon. Let us say So you are doing I will say Ankopon Adam. Happy birthday. Good afternoon. Okay. Answer na no nyabotre. Nyabotre. Oh, kaza free kumawu. Me pa che pe me kokwadu. Kwadu. Okay. Kwaku. Answer na ye bedi en komo no. Enwum ben na opese ye boma wodofo a wo bebo ni din. Nyuma ye friend Taliza bebe from Baby Lumba. Tariza. Hey. Kwa bisa anyum. Kwaku, wodofo ye fa ni say. Ye friend Ofoluwa Amanfo Sicilia. Hi, sisi su de ento no kwa o. Before me ba cho di entina Lumba nyom Tariza na obisa de ama no. Dinche mi bisa Lumba nyom Taliza de ama Ofoluwa Amanfo Sicilia de 2018 na nya motor accident. Wow. Ebi sile asomajeju wa da dem. Ana that time me nya accident for na my wife for 18 years. So for what plan ho sa biskile. Tabi ame ko bia no me ma me wo ye so e kwa na me be na me ya be mo ka me wo bo ame no wa ko tanka. Kinsumu yemu bia asama me kai kuma woni bia woni mi situation ni masama me kai. Obana tana ho sa ma dijem bia be ko bia wono a so so no woni no oba Taliza bebe say bia ma no ni bia ntia no oba me no me nya that now on boso je oba fi ni nya 3 years nyame be peja wate that stop me ya me ka say ya video e dey pay one side of the boy ma ko say the guy say me ko say Johnson be 420,000 that 2.2 billion. Yeah, easy. Just in like video when and on YouTube and na for I some person be boa. So say anya wono ana ye will be a. So say come back them ma we work no. Oh. So say the make panel obi tima need to say the film na room the film is just be there to grow. Ebi say doctor be me na what display if they want to me na no. Oh, rade. Ayo me ya but in say na me no. Obey and the papa be there. Tofiakwa me ko kuma wuni bia ni. Eti me bawo. Unya moto accident no sa brekwa no 18 years. No, after I was me no be na 23 years. Hey, eno oya baba wa. Chese wo wa kuma e do nipa o. Tofiakwa me ka atomacho we dey so big bia on battery. On say the power so we do for toilet to agent to cry easy. Abi. Eti me dawa abidia we otimi damachi. Yo se me ko toilet we do so ko ko toilet o. La dana ho. So fe ene se na e bia no bi ni pa ko panchemi. Me ba cho o nchen na. O me chen. Acho wa me ne nkasa wate. O tori. Ne fe. Tori wa. Me pa so bla so ti ati mi tawa na Roma. Oh, ne fe. Bla so ti a be ti ase mo na Roma me pa cho. Oh, fact. Akosia. Fese wo benya baba wa sade. Ama o situation. Akosia wa ba. Fowa. Papa. Nyankopon nhyira wate. Mbache. Okunu bo aba so se uye oba udamamu. Kupon nhyira wate. Amen. Aya wunya namfo bi etufu bone fa ho. Mbache se mo na so mo
me say uni namfo bi a aya na nka omu tufo bone fa no say ah unya no honko bebre omo do sokra edin na ahye wa ama obi a wanya accident na wadwodwo na oda ho flat ontimi nya hwe edin pa na ma ukoso enenete but you say me hu no na fa me nyeke na no wote nti e se bibia ba me tina ne nten na eje Nyankopon boana moto na ya fa ya bla bon hwe acho tambia obeba kumase no ba cho beje ntoma wo me ho ate mpacho mate ene vast de ade a me di gina wukuna na mu na me de amawo bra beje ntoma kama na kopam fafira wate mpacho nba okunu se me monyu bi ma me bo ama nti to wase ne tie wate mpacho mate woni me pese me sheda tuka ba mu fi wona ma besra wo mpacho yo me ba cho ye number no 0244809641 unim number no mpacho de bi Rocky mpacho hwe se obetimi anya ne number na mame a ka me pe mo number no say ne twato mpacho your number no ye 13 ne twato ho bata okay Rocky unzaka say me Rocky nzo akọ na kokora baba eti ohima ye be kasa akire wate mpacho me ka kire man nyina say omunsuan wate mpacho obi bonyum say senka man nyina te se wakuto a kanya ne se meme bre no Nyankopon nchira fo wa wate mpacho okay me da sipi okay Rocky yanko See. hey No wa kire no. se manyi wa ya
na me bunia Bunia for. No cre. I was just situation in easy. Papa. Eh, na so be jana na 10 ho de. Me say baba wa yo. Young girls hadi. Me sha that chana de. Wa kire se Umu asmo kai. Wasi mi shia no. Na nya sa no ti. Yes ana no ti. No cre. Ma we num bi say necessary bema open awade. But okay. Hello. Yes sir. But you good evening. Yanko for that Okay. Odofo na opese ye bo nwoma no no. Nwom be pa ne da wakoma so opese ye bo ma ono. Enyima me pet for man ye. Ye wakoto. Manyina ti say ye nua ba ya. Say wakoto. Ya ni say ye bre. Ya ni say ye bre. Ba manya wotre. Udin no ane ehim papa na odi free. Odofo no so ye friend say. Me aga say de media ne o say agima do na friend John boy. Hey, me John boy. Tofiakwa John boy ni. Hey, kuna. Na aya brand ne so lo kan me twa no. Me twa no. Wazamka Ewadi Islam medofo. Bacho ono so ni bia ne Obapa Agnes Akutu. Anye okay na wa. Ai na wa. Me bacho edie pa na wa ye no life mu a ene vast day no person boss e wa kuto de ma no. Mo Tofiakwa Israel. Me kan se o ye mi ni aba. O ye me ma me madam o ye bi bia. Na yesia 2005 ni yesia ye ho na oyo baby anu kwasiri ni kafesi e kase oba mayale empisia maku biliensta 13 years so yenya 17 years na kafesi se eye sabi oba bia jaw jani jam Qur'an da itimi yale na mabusu ya kurampo apa me se liwo mewu na so de mi die bododo nenso Obapa Agnes me se no ohima prekope wow me se na ohima ese wo ohima mama blabo so be jeri se mi yale kwada hospital na se de obusu ani kurampo ma hoda so na hotel ho so odame ho na me kai 2012 na ma o me ba otosu miensa but some pepe no very dan tuntun hospital. Hey. Every 2010 the Kamibuja 2.0 or very tram one basis and you know what I say. For sending the team on that. Oh. And which you away. The Casa young and I'm nice for Bakuto. Now go boys and 9 of me wacho obewana. Oh, Mama nchi akutu mama nchi oba akutu na yo ambacho inje mehana wazuma bakot azira bacho court ndie bacho nyabutre ayo komode amari yemu hihye no oba akutu hello ko bonshira wate Amen. boy say vast day you know me mo se manyina te se wo a kanye ne se meme bri Enukwe. Yankopon hira wate. Akoma wanya ade adonu mfie pii ade mu enkwada hwemu toda ho kire wom nanso no na wato ni nyina atwene namfo afutu ede bemaw toda bema bi kura befa kire ayese odi bibi be hya wonsam nanso wagina wonan so my dear God bless you wate. Amen. Amen. It's not a mechanic. You know, me find it. You know, me can on now. And you know, and then I am and I'm the farmer. Wow. And I mean, I'm the body you say. You need to come. Okay. But I put around that say. Young Colombian. Wow. Bemano, oh no, go. One not Jordan Colanaban. Let them an enemy. If you a man, Papa move, but you move. What am I planning? Then I hope on a lesson.
Oyima awrade nchira wate. Amen. Pacho onyum na eba no wate. Pacho you. Okay. Ede. Ene ti ase na mu aye de. Hey, amofo ni nyumo. Dabi. Yenko ba akosomra. Aha, na wafa mi no agina so. Bra. Hello. Hello, Tofi. Na meme ana amai mu wan. Mi mai mu wan. Sa. The cassette amount here was about Pentecost. Oh, okay. Ada. They say, you are 2,000 years. You are well there. Nyamutre. Ada. Otemenka. Nyamutre. Ada, odofo a wo bebo ni din no nwumbe na apese e boma no. Oh, enka. Asolu nyubia. Masa wo nim nwuma ye moma odofo de ene wo de ka wasam na nya akwa anako. Hey. Oh, do mo so da mo sa ni no bi ho. Mba je we de just say akosi adna no to. Why? Yes, video. Hey. I say wo. In fact, 2,000 years I'm a one me you say Beatrice, okay. Na me honka oba da no no so honka na ma da Sunday school am tete na me youth leader no me menti e ma for menti ana me fa obe one dem. Wow. Na enfie no mo na awo ma in fact the one ho na me kwa sorry na o me so wo me ye wedding ya ye me ho na eku. Oh. By bo any adi obe yi se me nkora na bibia ne ma re ho se de ni se me ko tia menten. Le koye na ni ya be dura na me so mo kan se abranti ya enfie be se enu oba fi ade sie awo mai me se pa babena the place ana to me twidi na fikire oh me yura fuwe e da no ni dem tu o ti me sai me da na be ka se me wa wala to mo kai me ama we na o mara go abani yura wono wa friend yura no so me friend yura na jide se na me de e ma yura ho na ma bi ta baboso anadwo
ni chirem no me Sompa ebe ye me nyame ama ye ni pan nine e member ni na mi hey ane ko e wa twede na fa ma me de me bu ni dia mate me da se mayemfa ebo wa akomekum no ma mienu ha yenkwa homa we suso na hello Tofe. Yay! Tofe B. Hey! Tofe Bafe B. Oh, my dear. You doing bien now? The same. Oh, Papa, me ho yeah. Now I'm say. Yay! Nada wanyame. Then you, my friend was my brother natural for my brother. Wacho nyabotre ekoma ye bedie no nyumbe pa na apese eboma odofo. Fetchi. Hey. Fawo. Aya beda. Mau. Kabla. Meba nyabotre. Nyabotre odofo na friend is saying. Reku ampem papa bi. The telephone ma sorry. Wow. Wacho also ni din ni saying. Reku ampem papa bi. Ani ya wa na friend Kwame. Yaw. Hey, Kwame the other. Ana Kwame for ayo day. I'm for blogging hat. Hey! Ayehu. Na dabio etidien be pa na ubisa sakwabna kwabra nwom no de ama no. Sure. Tofe. The be me ya mama. Manu put me nkan. Manu ain't me nkan. So wanya den. Be manu, the wa ya mama. Ana me sinti enwom na wo se me moma no so wanya den. Open street. No fan wo. Oh baby. Aye, wo de nyabotre. Nyabotre, bye. Baby ane na me de what yes rough road. Rocky enkwe. Adults music. Ni ba nyu no. De wa ye. Esi asembia di boni o. Yeah, I want for no musam ni I can say. What you say dura chini pa. Asembia di boni. Okay, yanko ahoma so hello. Hello. Odo ye wu no. Hi. Odo ye ode o. Odo ye me de tu. What did you asoso?
eti mi bo enipa wo ni mi bedi no ho nkomo no nwum be pa na opesa ya me boma wo me pa so anyu papa ye ni obia te so no ma mi no obia te se wa rama badu okay be eni be ma no opesa bonwum ma no din pa na wa ya ma wa wanya nwum bia rama nwum be na asa opesa boma no me pa so me dinde mama Esther esta papa ne frene okay na be ma ne de Mr. Fosu okay aha na de tempese ne bota anyo me ma no ne se be ma ne do mia ma kese me ntiase ankasa wonte ho ase me pa me nte me ho ase don't think far hello aha bibisa mama ntio me ni tie na me nyare enye hwe but ene no me obi a me ni afra na so se ne won tintin ho kasa me se me hu ni amenya no enti ama de woni atisa woni me tie ne nti no me de eye bibia se wo ba ware fo pepe wow ya bibia nye no wow ni sini niama obeba no manu aduane asini ho wow wo ye carpenter ni wo so konko for them nanso wo hu se mi amani na hokra no se me sie de me pe pame bibia no wow it wants one thing ho kasa kra ti me se me boss anyu mo de ma no mbacha wo se friend say ye tem bi Mr. Fosu me da sipi ye ma wa so ase me da sipi ti Mr. Fosu se obi unti a obi nka nkyira wo say adwuma wo dofo ebo e de ama oni yenko na minimo akika kwandi akosi ya jinsem wo hey amanfo nim do di hwe ya ni dokura ibewu masa akosi ya yemfa sida ema mizofo mizo yes mizo no 5G and 5G yes se kura de se wo pankrono area ho e di ko ohwa medoma di ko mampon area ho no udu 21st clinic ho manager dan container bi si ho dudu bia openi atractive no dudu bia openo ubetimatu no ho price no pe so de uba sompa high de be ma no sa no de be ma o kama neat ati Thursday kwara no an ye di na hwan hwe and 5G okay abujafo course no de ahoma no se de si bana no odin course bi nso abeba akosi a Facebook no so beka wa mane atubila Augustina wose wosere wa abo makoma Emilia Brobe
boma ne dofoma na ne partner no wanfa ne partner ne di ama na wo se ne yamu ye pa wo sonko a ne partner na kire di ama no wo hu bi da woni wiase o se your friend is say atubila we ya atu not ati enya ati enya atubila atubila okay and was hwan yo okay makoma by Emilia Brobe yenko Miss E. Minister wa memra wo so wo ho amafo frefre do bi nso e de request bi aba yes eti hwan de na wo kan na nwom ba di kama me nwom no ansa na me hunu nwom no we ene nwom ne Teresa oh na Teresa de aboawie aboawie yen san ko bobi boni pakoni we free owura Alex J okay o si ne dofo de Monica Sewa okay Monica Sewa ti no si Teresa ne mama no okay ne Teresa ba ko na e boy no Ofantika ana we so free master Kofi Antwi o patase okay wo si enkoma ne dofo Ernestina Antwi ona omo no dominase eno motie wo so pe ofre mponsan nwum bia bia fi ofre mponsan ho bia ope ne ojo ti na owura ose benja dawi nya botre masa obi nu na de komo obi o presa akoy kraji nya botre ya wi a show ni e beto aso da bi okay mami ntio brano no wakano ho
ofurampon sa to no bo ahyehyɛ dwom no aba enipa nim nwom to masa we professor bi animo but the way I will see rami ade no ho aba sasa me ni no feature no mo sa nyu me hu ni ntem kranka me kra me kotu bi what's it ahwanka mpiempo ebi anka to bi sa abre no nya ne senke da so boyi ade o show yi so bra ko mo bi abechi ya be ke adu oda bro so da ko mo bi abechi wa show keke wo mo bi abechi wa show keke ba ulma wi aso bi a ona do ma chedi o baby ofori obi abechi ara ofori nyambi mana ya yaro wuntimi nyebi share na ka say da form masa abena o ya be boy share masa obo ale wa na so amasa wallahi ni na na obeji en line ya fa okay akwasi amame mra ho say bia Facebook no so no ye benya badam ye course no ga ma for free ohun I make am ye no abom kwabena mponsan okay I was say matwere wudi wo makoma mu Kofi B ana Millicent Apia so bisa enyomkro no na omode no omode ba no mfa omo partner no enka ho okay Facebook ho enti Millicent Apia ana kwabena mponsan omo nyina bisa nyom ba ko Kofi B o se matwere wudin ewo makoma mu matwere wudin wo makoma mu okay sa nyom no wo ho no mo sa dia aye betumi anya enipa so ba bi ko pa to chese kuruma nyansafo awu no ho omode nuama ko serious o omode nuama ko me kai wo safo angoma na kenkan no o se senko wamfa nipa ke beda kwa asase so na beda kura akoso nipa beda okay yenko Rocky Homra ulma me da se number chire ba bi so akambada unim se nkrofo bi didin bi ama me wa sa na obi o ha crash mpacho obi o ha friend IBJ o se ka se Kofi me bo wa udi edi bi ama ha so uti o ya ma so kesi na yehu I was for yewo ho bi ofia sire ko so ba bi ro na me besa me kan pain enei obebo no do fudin a kire me nya sa de a ene obeko se onye ready dia na wa kire me nwom so a me moma no na de official ye launch obi e boy wo adwumam ha majwa Tofi o boy din design adan ma yakuti abo anasa wo peme eyi me say o boy din design chanu wan ko bo din bia so a ense say obo yes a obenya asem metimi di watum e wasem we ho majwa o boy din design asem pa ni o na Tofi ntu mama kwa aba na no na o di sia majwa o mani abre o me say o boy din design kesi ni ya sinye de o na nyo no na o ka birthday we dey feel wa send no ayi message aka chen say dear I love you one kan jire kan kore ada wo hu no wa hin mimi hu no wa
abusiafo we de me say asma am kan no we nye odifu asem na wakeka se mi hunu huhu bia majo am say o boy din di say school fees what of pressure man woni me nya adwena na yes manya back manya year free school fees on kai school fees super here ya hwe rache dem ne hia asoma bisa na yenko majo amafo course no ba na ebo Tofia nse mama modin bia o me nse o ma modin bia me say o boy din di saying because Menim say on ware o ware di anka mi say ukunu din na Tofi me ware ya obisa me say asem we majo na so ntimi nka nkyem say sabre ba bia wotie uni obi a mo be ware ada Tofia ntimi nsi ana ebetimasi but we dey nsi sa to boy din di saying enko ara men komra twa ho bra awusiafo asama ba ye akosia asama bo aso man the pressure say na wo sha commitment see na mu nyina asam pesa mu kan mama adwo ba kwan so na se na wo se di pia me de wo me di na me madwo wo ba ha me bi sa kwan so agye de prekonam de di wo ba bia me wo bia no wo ho me Sira College amu okrom ha wonim se station me wo bia no mo wo ho etimadwo aye ne enko yentem Madwa ene nka nu manka wama se aisa ba be wonu hu bi se yi na de prade mbe ye de me ba cho o boy din design ne enko Tofo de manem fa din bi anto dwa na Menim obi a Madwa woni obi a tena pa ni fa de ye ne start o keka ma wi asama se nyina okọ no no nkwa na na ehwe enti ma na nya Eti mari modi bi okay problem me dey sad dey no mini problem about that your friend ya wa na your friend Kwame and your friend say you can say asamaba hey case we test we murder case oh Tofi enye we dey say enye ayi odi Robertson Opoku Daako adieni ma o se course no basa ko no ese wara do say your friend say Robertson Opoku Daako enye onu ade no ba cho anyu me na pese mboma no akomada akomaso lumba majwa Tofi on se wonya bodi ni we he kokodro bi ade je so Tofi face mo capture sa video ni mama why okay akomada akomaso we original no angasa okay original no ade daddy lumba oh fake bi ani baby Awusia for ye die ho aba ayeka o se die ayeka wode ne dofo din atodwa
original no apie ti mo a mo aka nyina mo pese mo force ba ho no asama ba Menim say mama bobi mama manfo bi broken heart cause amanfo di ma adwo achi no ho see ye but they akwa ni try ye wanya good wife unya oba obren ho ase na obon ho modin de ne nsa ye adwuma madwo amene ni sha ya che o ya nanti ache but hey jai na so no ankasa ofa no dada no nso fa ne makura ni 3 days madwo kai edi madwo Tofi menim say this year de obama frantoma ba kenta na sentoma ense bia kenten de se wana abeto de abre me na on to kenta amre mi na ka waware no me na baso hwe ai kanya sam ketwa di majwa me mo akwa ba me joso okay obi aba ho man so me mfa no komra why na de mama majwa pressure hey amanfo atu atwi hello Tofi. hey oba himma hey odona yo de say ye hey vero me ba cho anyum be na opese eboma odofo no Tell me that the lumber na aba me ya na mi bi no ya na mi vex dabi sanyu ne memo ni ba fu na bo nsamfo dabi ofu na kan nsamfo na we de dabi sa asem werem tim dabi me ta da yewu da se ma no de so ibu lumba nyo ya see your friend cough ayo me ba cho Veronica odofu din dey say me pa cho your friend Richmond amankwa so we see about Richmond atwim ya sounds e wa sokore mampon wow feeling the papa daddy me don't teta hey what to do yeah where there yankan ye gra Tofi dan sama pa ya ka bo ya ti Mario me don't too Tofi me so dina TV ne so ani anyumre ho be de ja Tofi vie be de ya nko be bia yes dem sie be di ani famisi o na ba bia akeka kono wa hwe a stars e be koso nyina wo be bi mu ha abotre Tofi da bi class ma me wate mate ka mi slano pa me da na se me don pa wa ma wo secret gumi yankwa go Sompa 93.1
Also why busy with phone also because I was messages be I was answer. Yes sir. Okay. Now I say do wetin dey actually me. Okay. Minister Mami Shaw also hona yemfa. Sir. Okay. Nature say pressure. Yes. Okay. Medono by Daddy Lumba. Medono. Oh yes. Dono medo. Me bacho me send video bi abrem why. Video dia here. To for say nyina obi abo nwomro fa video bi amai. O dia no kwa na pese me di video bi ma mo. Oh sir. Odi madansi o. So odi madansi ya wada be ba ha. I was me wouldn't dey meet my yo. I don't say ya wada be ba ha. Me be some nwomro kwa majai. Top. I was ya for sure when they go. Okay, we watch I Mr. Boatin. Bacho unyum ni wate. See we na obisa ma ne dofo Boatin with my friend Apostle also will be jam also me do. Okay. Minister Olman yanko hamra na ansa na abefa course ne bi because na adaje ni poso course no de we free macro junction. Okay. We run a friend of Aquisman American GSM na okay. Or busa enyuma ne wife. Okay. Sister Angie. Okay. Na ope akwabwanyo. Okay. And I was on Facebook for no Michelle Enumwa. Ono so ope akwabwanyo. And Manchester Queen Ajwa. Ono so ope akwabwa enyom. Na say enyumbe no so akwabwa. Sa akwa na ho. Sa akwa na ho. Oye do ankasa. Yeah. Olma wadawruma yenya ohoho bi. Bacho ode nyabotre. Ma mi mpe enimgu ase bia. Me mpe enimgu ase bia. Dabi. Ode mi se me mpe enimgu ase bia. Crash. Wa ba me ye madwu ho na apia. Me mi sa dara bisa kwanzo e force. Dabi ode twen. Me bacho se mpese mi ma kwan a nyabotre. Se wa ba. Nyabotre. Crash yenko. Na Menim.
masa wamane ha blam dasi sa ha nya sempe nipa dabi wamane ha udwumade na no den na me na wona ai akosua somua Elizabeth o se the dofo pa ne me wono ne se krachi pacho matise what tiam wo matise what tiam wo edi abusiafo eti ebi sister pacho be trase bra oh manyesa sister ana na won kade obenya o ba dem akoso so mo an se ne drofo ne tie yesu ba ye so fu kura babro fu kura babro sister se me ma babro abetumi de adin se yan fo so yenyo ene e fo so we de fo so fu pa na pe so fo so o pe by fo so sa ne na ni se ada na chinchina twa so pa kura yi me kura me se me fa ne mo no kura so ampe wo sister ade whatever man Mr. Ode, mama scan chance why? Why you chance? Akwala obi e kura obi ani gine ho odwe ne ho. Lampa chobo ne mama. Akoso sumo Elizabeth. When the curtains ya pam shirt. No abetina. Na say pele ye say na na. Sorry go why. So Madwana mututu na fasa. Eti mam de ye hot mi na koso so mo Elizabeth ekosa ai me nko me do nana mi no frema Elizabeth frema aye enu be timi de akoginem eti wada me ko akire ho I was for hey avat me say me peso in fact hey watch out Sompa komo oba no a ye fe na dazo ano that's right asantema to ne din amesa no watch out ye fe no Sompa komo between 1 to 3 watch out bibi bisi bibi bagana de metima ka kire wa no ye nkomra cha okay hello I say hello saya na o ma bre o mo da bi say so for baby sa anwuma na ono ne nwum ne ye mo ho ana okay nyabotre enwum be na opesa odi oboma no ente won kan yi o se den there's a lumba ofara ponsa na okay ya from Kejetia o se Pablan ponsa Kejetia okay kwamra okay hey kwamra hey menim say odi machi o me follow
I'm just a manufacturer in row. To another. We take program in a in June. And why? Abrantie we na wa ka kire me designer Big James say tabia o pese opam atade ma me na o mra krum na o ma magi ayi me ba cho unim menya dai mate o dada me ba cho yentie onyum no na eba no my baby. se obenya nkoye president wa ba minutes masa adoma che den de go ahodo ya ya time no ya bre but you dey yemfa course no kakra hello my dear hello hey talking abre no be papa hey edi wa fra be say just a month me started to be 5-2 oh ma fla you hear me fra now what to say brother adumo oba hima ndo ba dia na me ba cho enwum be na yedi nkomo wi ame moma odofo ba cho enyum no nipa no boy le kure ni di no problem wa mi mo bia wa mi Anwamia obi awamia okay sure yeah okay me menwum pa no ha life no say do si de ha life no ya baba awa ne say do si to no na we dey say do baba kutia bi hello na me ba cho do free fan say ba cho me da fan ni no mo eji okay na ade ba ko pa mani ti ni bisa sa nyama ni say Menim was 5 years ago. Okay. I want my na hospital. Me could be a many dimitri me ko. Wow. First year me dia on it maybe. Wow. A month of no so odana be man woman no. Wow. You share obisa. Let's wait no minute wan wale me. According to the mu. The first share different person. Okay. Wan wale me.
Na me senya me hia de mano. Na me tie we ade say abotire no oba na wanya mano no. Enya sama me no gidi we ade say dako we ade be se ni hwani minyam. Ama yenso ni gye ewie pe. Amen. Me ba cho ugidi enya sama wate. Me ba cho na ti me da. Dakru bi. Ubedi adanse. Amen. Anyway, me tawachi me bo ama wate. Me ba cho me da. Nyame ka ho. Me da CP. Na abo be Facebook yanko more than 45. Me ba cho facha me na akwati nkansa alias you be dey na dey aso na mde be yo na me na dey be sense me don tin na me da so anya me anka na me wasem me ba cho anyum be na opese odofra obeka no ho asem ne ye bo ma no me pese me dofra na me kana asem ne ya me nshira ma kojo fusi ya kojo fosi na minshira ma mintio na minshira na minshira ma ke bide unia 99 oba me fa no experiment na me tumi family me na wo watch wow wo bema be dia kwa na me tuma tena se me bema wo watch na bide se me ko fie kra o tena na o ka so ko be bi na se me ka se me ko sama bo watch no mo kuku jefe you see me ku na me go na kwa jene no Didi mamota ni ya manana za kinamisha wati mashi free na the family the person 23 years that so to man kwa ngochi na masha na so kinamisha ne wa bo adwuma kwala wo twe ne wa bo adwuma o ma kwa so emu makotete awurade ani akwa fa ya che yanko I was say ye di twam
na mame nkɔ madwoa hɔ na mene ne nsɔre so madwoa yɛkra ne yakɔ adeɛ na wopɛ sɛ woka Pacho, mami fasa konya yusunami wishi ke edu ekushi ashishi my happy birthday. Yeah, that's it. Radin koso na onshra na onye ne kese. The callers ni nyina ye kan say onyame ma ne kwatenten a ahode wom. Na bia ke edu obi a ye dodododo. But one ka hu say Christo dono sene said ye yesido no. Okay, happy birthday. Na menchia Sompa WhatsApp group for ni nyina. Okay. Baby obi a mechia no. Mechia boshan for me sorry I make star of David congregation Bushen Presby mechia obia Etimadwa me so meda wase say they will say what free race course ho yeah my free race course see am Bushen okay na yas ho no okay opposite mo biaja Rural Bank we see on na yas ho na me shop nanim na obesi no problem da ko me ba besra me ton krampa boa e mampa boa afa brenya ho ba biscuit pa boa bia opebia from Accra and na Accra ya wo ne nekopem 200 years okra no obenya bia we na ohu saki ni me say o abonte na sa opebia obetimi afrɛ me 0269 52 56 10 0269 525610 baby I will be out for me me deliver Edia bro just we twa no kra ontwa okay wa do ameda CP minister tell na you sorry so we dey wadaroma mienu bi ekem dabi ane de Mr. I yam fan to Thursday ye beto aso ye pese atiefo nyina here say summit bi ba bekoso way out summit yeah enti ye besre singles na mo frame say monte hwe no yeah way out summit nya Thursday enche ye be kan kwasem yi pa